ဒီနေ့ကတော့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 
jang Pho Win Mountain ko a yauk twa bu so ra a lwe le ba a mi kwe ni ne Pho Win Mountain ko Pho Wunn Mountain lo le kho ja bi me a mat de ke ga Pho Wunn Mountain so bi ti tat ma shi ba u ta khu ne ta khu sat sat ni de taung ni a lo ko su paung pi lo ma Pho Wunn Mountain lo kho ja da be phit par de Pho Wunn Mountain phya bwe ko 22 tai da sa mong la san shi yan ni ga ni na bi ni thi si ka pai mai swa che ma ja bi lo Salinji Mune Mashide, Juari Alo Nivaga di Bueto Layao Jabare, Dibakikalu, Gari Sangeri Mabogina, Didaka Yadu Yadaria, Midasu alike Nualeri ne la Jabio, Pho Wunn Mountain Papalema, Go Osuneku, Women Begin Tik Sade Tajaraba. Di Alitago, Akusanti Mindrini Yadibime, Gari Sangeri Bola Vina by Nualeri ne la Jare Luria, Ashingalanti Mamiaro Ramame. Pho Wunn Mountain so we pillayare the Maijanga. The Garit Nayago Gunema, Hinn Laga Pura Dine, Pyu Me Pyo Me Lokore, Banda Wa Me Letter Ma Satin Girawa. Banda Wa Minga, Danga Lele, Pho Wunn Mountain Yap Bawinzin Yashi Labi, Pho Wunn Mountain Dinia, Nia De Dane, Zhao Dang Miu, Nene Kamaro, Banda Wa Minga, Pia Twin to Book Seku Yala Barore. Dimari Me Tugo like Usawi, Mibaya, Mumet, Boba Ti, Da Ugo, Pia, the Susi, Twin to Jare Kamaro, Susu Wang Pia, Li Day Li Dao, Tao Tang Lia Liza, Lizu Ti, Shire, Madame Navare. Dabime, Dibaki Mashire, Pia, Ye Dwane, the Mike Madame Mapare, Sayer Riniga, Totoli Guatamushini Bare. Dilomio, Paye Abawin, City Boba Ti, Alon Yenoga, Wine Wambi, Paya Rigo, Dita Gogarajao, Bo Wunn Mountain, Lukoga Zayagani, Nikala Zalaro. Pho Wunn Mountain so bi phit la da lo ti ya ba de. Pho Wunn Mountain paw ma su taung pye, su taung ya, ta rain pye, tin tin pye, tat taw shi, tat taw ya so bi phaya ne lain ku ji 6 ku shi ba de. Pho Wunn Mountain go la yauk le pat ja de tu ri a ni ne win paw ma shi de su taung pye phaya go a yin song phu twe ya ma phit pi lo. Jan ne phaya ri go do a sin lai phu myo twa yin ne. Naw song tat taw ya phaya go phu twe bi yin no. Pho Wunn Mountain ye thwa paw go ta kha de yauk shi twa ma be phit par de. Pho Wunn Mountain ရဲ့ထူးခြားချက်တွေထဲမှာဖျားရီရဲ့အတွင်းလိုင်ကောင်းထဲမှာရေးဆွဲထားတဲ့နယ်ရစေးရေးပကြီးတွေကြောက်သားနယ်ရမှာခက်ခက်ကြက်ကြက်ထွေးတူထားတဲ့ဘက်ခက်ပန်းကြွတွေကိုမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ဒီလက်ရတွေကအိန္ဒိယနိုင်ငံမှာရှိတဲ့အဆန္ဒလိုင်ကူကလက်ရတွေထက်တောင်တာတယ်လို့ဆိုကြပါတယ်။တောင်ပေါ်မှာလူနဲ့ရင်ပါတဲ့မြောက်တွေကိုပါမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့အရင်အချိန်တုန်းကမြောက်အကောက်ကြီးအများကြီးရှိပေမဲ့Pho Wunn Mountain ကိုလျှက်စစ်မီသွေတန်းချိန်မှာတော့အကောင်ရည်တိတိတတ်တာရောကျသွားခဲ့ပါတယ်။ဒီမြောက်အုပ်တွေမှာမြောက်ကောင်းဆောင်တွေလည်းရှိပြီးတော့အစားအသောက်အနေနဲ့ Pho Wunn Mountain ကိုလာရောက်လေပတ်ကြတဲ့သူတွေကြွေးမွေးတဲ့အစားအစာပဲရှိပါတယ်။မြောက်တွေအကောင်ရည်နင်းလာရတဲ့အကြောင်းရင်းတွေအများကြီးရှိပေမဲ့အဓိကကတော့လုံလောက်တဲ့စားနပ်ရိက္ခာမရှိတာမြောက်အုပ်စုအတွင်းဝေကျအနိုင်ကျင့်မှုတွေနဲ့ဒီမြောက်တွေကိုထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်မှုအားနည်းတာတို့ကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ်။မြောက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးထူးခြားမှုတစ်ခုကဖိုးဝန်တောင်ပွဲကျင်းပနေချိန်မှာဖျားဘူးတွေအနေနဲ့မြောက်တွေကိုလုံးဝမြင်တွေ့ရခြင်းမရှိဘဲပွဲပြီးမှသာပြန်တွေ့ရတာကြောင့်ဖိုးဝန်တောင်ရှင်မကဒီမြောက်တွေကိုဟွာထားလိုက်တာလို့ဒေသခံတွေကယုံကြည်ကြပါတယ်။ပြီးတော့မြောက်တွေကိုဖိုးဝန်တောင်မှာပဲအများဆုံးမြင်တွေ့ရပြီးဖိုးဝန်တောင်နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့တောင်တွေမှာတော့မမြင်ရသလောက်ပါပဲ။ဖိုးဝန်တောင်နဲ့တကြောရင်းမှာတော့ရွှေဘတောင်၊နသိုးတောင်၊လင်းနို့တောင်၊ဖန်ခါတောင်ကြောက်တလုံးတောင်ဆိုပြီးတောင်နေအများပြားရှိပြီးတော့တောင်တိုင်းတောင်တိုင်းမှာဖျားနဲ့လိုင်ကူတွေရှိနေပါသေးတယ်။ဖန်ကားပင်တွေထူးထူးတဲတဲပေါက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖန်ကားတောင်ဆိုပြီးခေါ်ကြတဲ့တောင်ကဖိုးဝန်တောင်နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့တောင်တွေထဲမှာအမြင့်ဆုံးတောင်တလုံးပါ။ဖိုးဝန်တောင်ကိုအသက်ကြီးတဲ့သူကဆလို့မြေရသူတွေအစုံအလွယ်တကူလာရောက်လည်ပတ်နိုင်ပေမယ့်ဖိုးဝန်တောင်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုလေ့လာခြင်းသူတွေအတွက်အမောအပက်ခံနိုင်မှစွဲရှိမှဖြစ်ပါပါ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဖိုးဝန်တောင်ပပတ်လေမှာရှိတဲ့တောင်တွေကတောင်ထိပ်ပေါ်ကိုရောက်ဖို့အတွက်လေကတစ်ပေါင်းရာနဲ့ချီပြီးရှိတဲ့အပြင်မြင်မမဆောက်တာကြောင့်တော်ရုံလူတက်ဖို့မလွယ်ကူတဲ့အတွက်ကြောင့်ပါ။ကောင်းကျိုးအနေနဲ့ဒီတောင်ထိပ်တွေကိုရောက်သွားပြီးဆိုရင်တော့တန်ရှင်းလက်ဆက်တဲ့လေကိုရှူရှိုက်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ရောပတ်ဝန်းကျင်ကိုအပေါ်စီးကနေမြင်တွေ့ရတဲ့မြင်ကွင်းကအတော်လေးလှပတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနေရာဒေသတစ်ခုလုံးကနမဲကျော်ပကြီးစရာတူရေးဆွဲထားတဲ့အသက်ဝင်နေတဲ့ပကြီးကားတစ်ချက်လိုမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီတောင်ပေါ်တွေကိုတက်ရတာပင်မရကြိုးနဲ့စီမှာပါရှေးဟောင်းရေကျေးမှုနယ်မြေထဲမှာအပါအဝင်ဖြစ်တဲ့ဖိုးဝေါ်တောင်၊နှစ်တိုးတောင်၊လင်းနို့တောင်
Pankatao, Dautalong Downing and Matube, Quetranidaga, Shiva Tangyeba. The Zataniga, a bogo de Doyabi made Shiva Tangaro, Ago Sinoyabari. Bido, Shiva Tanga, Powa Downaway, Sheha Amway Nedri, Tuzam Ripin and Yeni at the Kulepia Bari. Shiva Down on Neme Dunyari Zanginga, Bagan Ki allows it to meet Tina Satema, Zaltago to sit day, Banta Popinago. The Pagan Cat, Juan Le Juanje, that he the Zueta Ulepia de Ushivaga Kausa Bido, do yet to pay the pan in it to, Zalt down the Kulongo, do say dies at Trinu Geraza, Ushiva Namego a swab you be, D Dango, Shiva Down look assists at Cogate Arabic Pipare. Ushiva Usang Nevega, D. Zhao Dango to sit de Kama, let the mouth of Yasi, Sakuda, a tongue you be, let's see the tenet train to target Ava. Dilomio Pandire Kama, in a day will lower my tongue tame, lay am now Zhao Yotu re, Jababu rene, Ludua Lanigo, say she let she a day say bomb hot harale pibari. Shiva Dango, Yellow name Yam Yoyayan, Duga, Dantata Kure, will send to a yard at Wingaba, things at Kune to Bari. Ago Yaldaino, Wingabalo, left out ready to help him. Ninia the Miaka, down the Yanri Zivia Pio, Nayanria to Dom Yamara down, you see Lazia Ziavari. Shiva down never the beachy juicy, attend Ziaria, a Nazi subime, a Tita Zonga, a Lazu Boma. Down the Yanriga, a dolly Yamabime, Ludo Alani, Mammy Ramu Mashibe, Niango Gangang Yabido, down the Yango Tremi Pilo Tari, Langu Adremada, a Lingam Gangang Miara Mushibare. Shiva down Mashide, Joseph Pinago, Chichu Yabo Sui. Painter was a team Yamari, Joseph Ego, Tanaka Lumiabao. To Jamuga, Dijau singer, Dow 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 Neo, Trendu Rapsipime, a two Asa Janabi. Jousing a drive by Malay, Payayo Guaro Miao, Tashi Tarazao, Jinu Payapu Dreni Madire. Dinit is a bede, Pho Win down it, Shiva down a down nega. She hung your table name you today, Pho Win down it, but the bee, same Macausi Yaga, Shea on Wayne Digo, Tate Mu Ane Loni Lava. Pho Win down Dishi Lara, Nicola Zamni Mikitra. The Bawa B and Yajao, Sheha Amwe Nip Yasi Yuena, Lemas or Yosi Zare, Tate Sashamu Nilanwe, Jubia Murebye, the Winsingo, Alima Tarek, He Dwarizao, Pho Wunn down near the Waigo, Yeshe Dita out Sashao Nago, Kakere at Tinet Kune inside Niabare. Pho Wunn down low, Nitown Si Jami Pite, Sheha Yajemu Amwe Nimima, Akulo, Melotene, Ajo Sobi, Magane Ajarigo, Deptivia Jubia Dwame, Nyoli Yabare.